Lat okkum biðja, áðrenn vit fara inn í prædikaran í dag, og takk, Harri, fyri títt orð. Takk fyri, at tú ert tað livandi orðið, sum kom og tók á teg sjálvan hold og gjørdist ein okkara. Og takk fyri, at jólini, tey peika altíð fram til páskina. Takk fyri, at tín føðing var við tí fyri eyga, at tú skuldi ofra teg sjálvan fyri okkara synd og geva okkum eitt lív saman við tær her og nú og í allar ævir. Og eg biði, Harri, um, at tú vilt hjálpa okkum at liva tað góða lívið, sum tú hevur til okkum, til fulnar. Og í ljósinum av øllum, sum gongur fyri seg rundan um okkum, so biði eg kortini um, at vit skulu gleðast í at fylgjast við tær. Prís og æra veri títt navn. Og gev mær vísdóm, gev mær styrki, gev mær dirvi og gev mær náði og eyðmjúkleika til at tala sannleikan og títt orð í dag. Í Jesu navni. Amen. Nú, tá ið prædikarin er komin til endan á síni bók, ella síni journal fyri lívið, so hevur hann sagt við okkum: Liv lívið til fulnar á krossvegnum. Tað tosa vit um í 9. kapitli. Og í 10. kapitli tosa vit um, men lær at liva lívið sum ein vísur persónur og ikki sum ein dári. Og so koma vit til byrjanina av 11. kapitli, síðsta sunnudag, og her tosa vit um at gera góðar íløgur til lívið. Og at vera ein persónur, sum ikki er bangin fyri at kasta breyðið út á vatnið og at liva í trúnni av, at Gud skal á sín egna hátt og í síni egnu tíð eisini signa mítt lív. Líka mikið hvussu vit definera signingar, so eru Guds signingar altíð betri enn tað, sum vit hugsa. Og í dag, so er titlin hjá mær Gleð teg um lívið. Gleð teg um lívið. Ver glaður at liva. Tað er tí, eg havi kallað hesa taluna í dag Góða lívið. Og eg veit, at tað hava verið onkrir fyrilestrar forskelliga staðni um tað góða lívið. Og eg havi ikki hoyrt teir, men eg rokni við, at mín tala í dag kanska hevur nøkur onnur perspektiv eisini inn í tað góða lívið, sum eg haldi geva lívinum eina ótrúliga góða balansu. Nú, minst til, at Prædikarin er skrivað av einum manni, sum er blivin gamal. Hann er komin upp í árini, og hann hevur fingið vísdómin og royndirnar í lívinum at kunna hyggja aftur á lívið og geva okkum nøkur góð ráð um, hvussu vit skulu liva. Og í dag fer Salomon at siga við okkum, lat meg vísa tykkum mótsetningarnar, sum eru í lívinum, tá tað kemur til ta ljósu tíðina í lívinum og ta myrku tíðina í lívinum. Og at læra at liva í balansuni av báðum. Og í dag er tað serliga tann unga, sum hann tosar til. Næstu ferð, um Harrin bíðar við at koma, so er tað tað at blíva gamal, hann tosar um. So tað er ein kontrastur eisini, sum vit fara at uppliva. Tað at vera ungur og at vera miðalaldrandi og at liva lívið til fulnar, og síðani næstu ferð at blíva gamal. Tá tosi eg sjálvandi ikki út frá mínum egnu royndum, men vit liva jú í hesum her at hava forhold við tey gomlu eisini. Og so tosar hann eisini í dag um hetta her, at hann sigur við okkum: Fylg tínum hjarta. Tað, sum er á tínum hjarta, far eftir tí, liv tað. Men so sigur hann samtíðis: Men minst til at fyrst og fremst søkja hjarta Guds. Tað hjarta, sum Gud hevur fyri tær, at tú skal liva, liv tað til fulnar. Og eg síggi henda mannin fyri mær, sum nú er blivin ein eldri maður. Hann er ótrúliga vísur. Hann hevur veldigar lívsroyndir. Og eg haldi, at tað, sum hann sigur við okkum í dag, er hetta. Vit skulu seta tað í ein setning. Liv hvørki í fortíðini og heldur ikki í framtíðini, men liv í núinum, til fulnar, við royndunum, sum tú hevur frá fortíðini, og við vónunum, sum tú hevur fyri framtíðina. Og tað er tað, sum eg kalli fyri tað góða lívið. at liva eitt gott lív. So lat okkum lesa tekstin í dag. Vers 7 í kapittul 11. Her lesa vit soleiðis: "Og ljósið er søtt, og gott er fyri eyguni at fáa sólina at síggja." Amen. Serliga hjá okkum føroyingum. Tá endiliga sólin kemur upp, so er hon beint í eyguni. "Tí um so menniskja livir mong ár, skal tað gleða seg tey øll og minnast dagar myrkursins, tí teir verða nógvir. Alt tað, ið kemur, er fáfongd." Og at orðið fáfongd her er eitt annað orð enn vanliga verður brúkt um fáfongd. Tað er meira hetta her konseptið at "og tað, ið kemur, er ikki til at vita, hvat tað er." Er ein góð umseting fyri hatta versið her. Vers 9: "Gleð teg, unglingi, í ungdómi tínum, og lat hjarta títt vera í góðum lag í vári lívsins. Far hagar, sum hjarta títt lystir, og njót tað, ið eygu tíni síggja. Men tað skalt tú vita, at fyri alt hetta skal Gud draga teg til dóms. Lat gremju víkja frá hjarta tínum, og halt plágu burtur frá likami tínum, tí ungdómur og morgunroðin eru fáfongd." Aftur sama orðið fyri fáfongd sum áðrenn. Tað er ikki til at vita, tað fer so skjótt. Og síðan í vers 1 í kapittul 12: "Hugsa um skapara tín á ungdómsdøgum." Hatta er tað, sum eg ynski at tosa um í dag. Fyrst er tað hetta her, tann fyrsta yvirskriftin, sum eg ynski at hava í dag, er: "Tað er gott at gleðast um lívið." Amen. Tað er gott at gleðast um lívið. Og hann sigur her beint: "Og ljósið er søtt, og gott er fyri eyguni at fáa sólina at síggja." Gud ynskir tær og mær eitt gott lív. Gud ynskir, at eg og tú skulu liva lívið til fulnar, har vit kunnu siga: "Tað er gott at liva. Tað er gott at eksistera." Líka mikið hvussu umstøðurnar eru. Njót gávurnar, sum Harrin hevur givið tær. Stimbra sansirnar, sum Harrin hevur givið okkum inn í okkara lív, við tí, sum hann hevur givið okkum. Tað er tað, sum hann sigur við okkum í hesum tekstinum í dag. Eg veit ikki, hvussu tit hava tað, tá ið vit hava út frá stovuni hjá okkum, so hava vit trappur niður í eina terrass. Og hvørja ferð sólin kemur fram, so leypa vit út. Onkuntíð er tað ísakalt, teppur og alt tað har um okkum, og njóta sólina. Einki er so deiligt sum tá man fer ein túr suðureftir, og man tjekkar inn á hotellið, og man fer upp við kuffertin og blakar alt, og í svimjiklæðini og út í svimjihylin. Amen. Er ikki fantastiskt? Og føla ljósið, sum tað kemur á okkum, og føla sólstrálarnar, sum hitin av sólstrálunum fer inn um húðina, inn í vøddarnar, og tú følir, hvussu tað anspenta í vøddunum nú knappliga byrjar at slappa meira av. Tað er ein gáva frá Gudi at kunna njóta hitan og ljósið, sum skínur í eyguni, sum gevur okkum allar tær vitaminirnar, sum likamið hevur brúk fyri at vera eitt sunt likam. Vit hava brúk fyri øllum tí í lívinum, og Gud hevur givið okkum tað. Ger so væl, tað er gáva til tín. Fantastiskt. Hetta er eisini myndatala. Og í Gamla Testamenti er ein myndatala av hesum her. Lat meg lesa, bara sitera nøkur vers fyri tykkum. Tað er ein myndatala av hita og nærveru Guds í okkara lívi. At Gud ynskir at vera sum hitin, og ynskir at vera sum ljósið, og ynskir at vera sum sólin í okkara lívi. Til dømis, Sálmur 27:1 sigur: "Harrin er ljós mítt og frelsa mín." Sálmur 84:12 sigur: "Tí Gud Harrin er sól og skjøldur mín." Og í Sálmi 119 sigur Dávid um tað søta, sum Gud gevur okkum: "Sum orð tíni eru góma mínum søt," sigur hann. "Tey eru søtari enn hunangur í munni mínum." Og tað er hesin hitin, og tað er hesin søtleikin, sum Gud ynskir, at vit skulu uppliva hann í lívi okkara, at vit føla hansara nærveru. Og í Prædikaranum hevur lykilorðið allan vegin verið undir sólini. Ja. lívið undir sólini er fáfongd, so hava vit eisini sæð hesar her lúkurnar, sum eru kallaðar, sum verða opnaðar, soleiðis at viðhvørt at vit síggja handan sólina, og vit síggja sólina spakuliga skína inn í lívið hjá okkum. Nú kemur hann til endan av prædikanini, og hann sigur: "Standa í sólini." Lívið undir sólini, sum er fult av lúkum, sum sólin sleppur at skína inn, og hann sigur: "Stilla teg í tær strálarnar og njót, at hitin frá Guds hjarta og kærleikin frá Guds faðirhjarta sleppur at nema við títt lív." Elski hatta. So er spurningurin, hvussu sær tað út at standa í sólini? Hvussu sær tað út at dvølja í Guds varma og Guds heita hjarta fyri tær og fyri mær? Tað sigur hann í vers 8. Tí um so menniskja livir mong ár, skal tað gleða seg tey øll. Lyklaorðið er øll. Sjálvt um tú livir eitt langt lív, so skalt tú hava tað í lívinum hjá tær, at tú gleðist øll árini. Einki við grumpy old man, tá tú blívur gamal. Nei, nú eri eg blivin gamal, alt er stuttligt her, og eg fái ikki klokku, og tenn eru farin, og so víðari. Lívið er bara kavrotið. So prædikarin sigur, viss tú livir soleiðis, so hevur tú fullkomiliga misforstaðið tað, sum Gud ætlar við tínum lívi. Hann ynskir, at tú frá vøgguni til grøvina livir til fulnar í øllum tí, sum Gud hevur givið tær at njóta í hansara gávum inn í títt lív. Alt tað sama. Sum eg sigi, sum eg lesi og práti við, fyri at vera glaður alt títt lív, so mást tú hvussu er njóta tað, meðan tú ert ungur. Tað er serliga, meðan tú ert ungur, at tú kanst vera glaður, tí at tú blívur gamal, so blívur tú bæði gamal, impotentur og kyniskur. So her er einki at heinta. So er tað onnur, sum siga, ja, men tá tú blívur eldri, at tú kanst vera glaður, tí at tá tú ert ungur, so er tað so nógv at stríðast við, og tú skilir ikki lívið, og tí tá tú blívur eldri, at tú verður ordiliga glaður. So er tað summi, sum siga, ja, men tað er kanska meira tá, ið tú fært eina balansu í lívi, hvar tú finnur tað av tær sjálvum, og tú fært frið í nøkur øki, og tú finnur teg sjálvan. Vá. Tað má vera lykilin. Og onnur siga, nei, tað verður tá, tú hevur fingið alt, sum tú hevur brúk fyri í lívinum, og alt tað materiella, og alt tað ymiska, so kanst tú vera glaður, og Gud sigur til alt tað her. Líka mikið hvør tú ert, líka mikið hvar tú kemur frá, líka mikið hvat fyri aldri tú kemur í, so kanst tú velja at vera glaður øll árini, sum tú livir her á jørð. Líka mikið hvat fyri árstíð av lívinum tú ert í, so kanst tú velja í tí árstíðini av lívinum, sum tú ert í, at liva lívið sum ein glaður persónur. Unn skrivar í bókini hjá okkum, At elska og liva, soleiðis um lívið og tær ymisku árstíðirnar í lívinum. Hon sigur soleiðis: Vár lívsins minnir okkum á nýtt lív og leiðir okkum aftur til barnaárini. Tíðina, tá ið vit bara taka ímóti og duga so illa at geva. Barnið skal hava buppuna frá mammuni, og tað skal hava og hava, og børn duga so illa at geva. Ja, men tað eigur at vera so. So skrivar hon víðari. Síðani kemur summarið, tá ið vit blóma og læra bæði at fáa og at geva. Heystið er tíðin, tá ið vit síggja gleðina av summarinum, samtíðis sum vit byrja at smakka, at veturin nærkast. Hetta er tíðin, sum lærir okkum at geva av okkum sjálvum og øllum okkara til onnur, uttan at vænta nakað afturfyri. Men eg eri takksom fyri tað, sum vit fáa, og sum verður okkum givið. Síðani kemur veturin, tíðin, tá ið vit vita, at nú er ikki nógv í væntu, og at lívið hevur lært okkum, at sælari er at geva enn at fáa. Og vit síggja, at lívið var alt ein gáva, og við øllum, sum vit hava, ynskja vit nú restina av lívinum at signa onnur. So ymisk eru, ella so ymiskar eru tær ymisku árstíðirnar. Og vit síggja tað í eldri fólki. Eldri fólk, sum hava lært vísdómin í lívinum, eru ikki fólk, sum kradda til sín, men tey geva frá sær og vilja signa onnur. Og Gud sigur við teg og meg í hesum versinum: Njót lívið nú. Ikki tosa um, tá Gud var ungur og í góðum lag, tá var lívið gott. Ella at tað fer at vera gott einaferð. Njót lívið nú. Lesa fyri tykkum, hvat hann sigur tað nakrar ferðir. Í kapittul 2, til dømis, vers 24, sigur hann soleiðis: Tað er jú ikki lukka, sum stendur til menniskjuni sjálv, men tað kann eta og drekka og gera sær góðar dagar í øllum strevi sínum. Eg dugdi at síggja, at eisini hetta kemur frá hond Guds, hansara, sum hevur alt. Og síðan í kapittul 9, vers 7, her sigur hann: Far tí og et breyð títt við gleði, og drekk vín títt við glaðum hjarta. Hví? Tí at Gud hevur longu, ella hevur langt síðani góðkent tað, ið tú gert. Gud sigur við teg og við meg: Njót lívið nú. Hvussu sær tað út? Ja, men tað er vers 9. So vers 9. Eg elski vers 9. Gleð teg, unglingi, í ungdómi tínum, og lat hjarta títt vera í góðum lagi á vári lívsins. Far hagar, sum hjarta títt lystir. Hevur Gud sagt tað her? Ja, Gud hevur sagt tað her. Men hann sigur meir: Og njót tað, ið eygu tíni síggja. Eg meini so við, tað er sum, sum at aldri trúð, at tað gongur stendur í Bíbliuni. Sum nógv trúgvandi hanga við høvdinum og halda, man skal bara liva eitt alvorligt lív. Lívið er at liva til fulnar, sum Gud hevur givið okkum. Sálomon er ikki tann gamli maðurin, sum nú sigur við tey ungu: Altso, ungi maður, blív nú vaksin. Tak nú lívið alvorligt. Sigur hann tað í hesum versinum? Hann sigur: Gleð teg, unglingi, í ungdómi tínum. Hatta unglingi og ungdómur er tvey ymisk orð. Tað hevur við tann unga tannáringin, til hann blívur hesin ungi maðurin ella kvinnan, sum er komin til umleið 25 ára aldurin. Tey árini, tá ið tú ert tannáringur og ungur og tú livir lívið til fulnar, so stendur Gud ikki og sigur: Nú er hann settur, og so víðari. Hann sigur: Liv! Njót lívið! Ger tað, sum ein ungur eigur at gera, til fulnar. Og tá eg hyggi at mínum børnum, hvussu tey hava livað og notið lívið, so er tað viðhvørt bara krympa tær, og viðhvørt so gleðist man um tey. Eg las um ein dómara. Hatta er einki við okkara børn at gera, forrestin. Eg las um ein dómara, sum hevði tikið ein 19 ára gamlan drong, og hann fekk ein dóm, sum var at liva tveir dagar í svínastallinum saman við svínum. Tí hann hevði kallað ein politimann eitt svín. So nakrar dagar seinni, so kemur hesin drongurin aftur fyri dómaran, og dómarin er øgiliga glaður fyri, at hann hevur lært tað, sum hann skuldi læra, og dómarin sigur við hann: Eg hopi ikki, tú nakrantíð kallar ein annan politimann eina gorilla. Ella krokodilla. Tí vit ikki klára líka væl inni her. Men tað er her, at tey ungu, tey gera ting viðhvørt, sum vit ikki ordiliga hava, ella ynskja, tey skulu. Men Gud er nógv betri foreldri enn vit mangan, og loyvir okkum viðhvørt at gera tey tingini, sum vit eiga at gera í tí aldrinum, sum vit liva í, uttan at vera bangin fyri, at alt lívið fer um koll. Sjálvandi er balansa í hesum her. Eg fari at koma til tað um eina lítla løtu. Beint nú eri eg her. Og so sigur hann: Lat hjarta títt vera í góðum lagi alt, ella á vári lívsins. Tað er tað innara bjartskygnið og optimisman, sum ein ungur hevur um lívið, at síggja lívið bjart, at síggja lívið optimistiskt, at síggja tað opið. Og so sigur hann: Far hagar, sum hjarta títt lystir. Far hagar, sum hjarta títt lystir. Tað er so innari dreymur. Eg hopi, at tit ungu, sum eru her, tit hava fult av dreymum fyri tykkara lív. Fult av tingum, sum vakna upp niðri í búkinum hjá tykkum. Og Gud sigur við tykkum: Farið eftir teimum dreymunum. Livið teir til fulnar. Tey tingini, sum tit droyma um og sum tit ynskja í lívinum, ger tað, sigur Gud við tykkum. Hann sigur við tykkum: Tað er ok at liva lívið. Tað er ok at vera glaður. Tað er ok at liva lívið til fulnar. Og so sigur hann: Og njót tað, ið eygu tíni síggja. Tað hevur nakað við forvitni at gera. Tað hevur nakað við rannsóknarhugin at gera. Tað hevur við tað at gera at kanna ting, at vera forvitin, at seta seg inn í ting, at fáa meira vitan um øll møgulig ting í lívinum. Tað, sum eygað hjá mær sær, eg eri forvitin um tað. Eg vil hava meira vitan um tað. Og tey fólkini, sum læra mest í lívinum, eru tey, sum eru forvitin, sum vita, at tað er altíð meir hjá mær at læra um lívið. Tí at lívið er ein gáva frá Gudi, og Gud er ótømandi, og hann ynskir at geva okkum meir og meir, og tess meira forvitin vit eru, tess meira villig vit eru at læra í lívinum, tess meira koma vit at njóta tað lívið, sum Gud ætlar okkum. Tað er fantastiskt, haldi eg, at uppala børn. Har er einki amen her. Børnini hjá mær og hjá Unn, haldi eg, eru tey, sum hava broytt mítt lív allarmest. Burtursæð frá mínum samfelagi við Harran sjálvan. Eg hugsi mær at skriva eina bók saman við Unn um nøkur ár, sum eitur Hvussu børn uppala foreldur. Tað eru nakrar bøkur um, hvussu foreldur skulu uppala børn. Men at venda tí høvdið og siga, alt tað, sum børnini hjá mær og okkum hava lært okkum, og ígjøgnum tað, sum tey hava gjørt, sum vit mugu fyrihalda okkum til, hevur broytt okkum ótrúliga nógv. Bæði til gott og ilt. Men tað er ein gáva frá Gudi. Børn eru ein gáva frá Gudi, fyri at vit skulu blíva vaksin sum foreldur, men kann. Og í dag er tað at hyggja at mínum børnum. Hjørdis, hon er onkustaðni í Asien beint nú. Eg havi ikki ánilsi fyri akkurát hvar, uttan tað at hon er í Vietnam og livir lívið. Jósef er í Stavanger, og hann granskar tónleik, og hann livir lívið. Carita í sínum unga aldri, sum er heima enn, allíkavæl so er hon forvitin og lærir, og øll hesi tingini, sum hjálpa mær sum foreldri at siga, at síggja, at, áh, eg hopi ikki, at tit, tá tit blíva eldri, missa hatta her. Men øll árini, ið Gud hevur givið tær og mær, at liva tey til fulnar. Og eg hopi, at børnini hjá mær kunnu eisini siga, eg havi ein rættiliga langt úti pápa, sum finnur upp á alt møguligt. Men eg haldi, tað er mega cool. Tá eg fór til Bubu, ella við Bubu til Ísrael, tað fyrsta Carita segði við meg var, altso, babba. Altso. Hatta er, ja. Hatta er, skilja tit? Tað, at man er opin, og tað, at man vil strekkja seg, tað, man vil prøva nýggj ting í lívinum, er tí, at man ynskir at trakka út har, sum Gud sigur, prøva tað her. Og ikki vera so afturhaldandi, at ongantíð gerst nakað. Tað er tað, sum hesi versini læra okkum, at liva lívið til fulnar og njóta tað, sum Gud hevur givið okkum her, og hann hevur givið okkum nú. Ja, eg síggi væl á tykkum, at tit hugsa, ja, altso, come on, Jógvan. Tú lopið helt hesum versunum um. Tú tosar bara um tað positiva, tú tosar bara um tað góða. Ok, nú trakki eg inn í hitt. Og tað kalli eg fyri balansuna, sum ger gleðina sæla. Balansan, sum ger gleðina sæla. Og tað, sum eg ikki meini við, er tað at, og hetta er typiska, hetta er alt tað góða, men minst til, tað er eisini alvorligt, sum um at tað punkterar tað góða. Tað lætta og tað alvorliga, tað eksisterar samtíðis. Bæði er livandi í senn. So, nú fari eg aftur til vers 8. Og eg lesi seinni helvt. Og her stendur soleiðis: Minst dagar myrkursins, tí teir verða, hvat? Nógvir. Wow. Tað góða lívið er eisini at minnast dagar myrkursins, sum verða nógvir í tali, og sum lívið blívur longur og longur, verða teir alt fleiri og fleiri í tali. Og hetta versið sigur okkum, minst til, at tað góða lívið inniheldur eisini truplar og myrkar tíðir í tínum lívi. Teir góðu dagarnir í lívinum verða settir í perspektiv av teimum truplu døgunum. Optimisma er sunn, tá ein fær sína dosu av realismu inn í lívið. Tað er tað, sum hetta versið lærir okkum. Kanska, sum eg hyggi yvir salin í dag, og tað góða við at vera í einum stað í nógv ár, sum eg eftir hondini havi verið, er tað, at man kemur at kenna fólkið. Og man verður ein partur av tí, sum vit øll fara ígjøgnum. Og sum eg hyggi yvir salin, og sum eg hyggi inn í kameraið, og eg ikki veit, hvar hetta her fer, og hvør sær, so veit eg, at øll av okkum eru eisini í teimum myrku tíðunum. Summi hava verið og hava følt tær, summi eru í teimum beint nú, og fyri onkran fer tað at koma. Kanska ikki bara fyri fyrstu ferð, og heldur ikki aðru ferð, men fyri fleirundu ferð koma myrku dagarnir inn í títt lív, sum gera lívið trupult, sum gera lívið tungt, og eisini sjálvt trúgvandi, at tú følir so nær uppá tað persónliga í lívinum, sum ger tað, at er nøkur vón fyri mær? Eg hugsi um makan hjá tær. Óttin um sjúku. Óttin um ikki at vita, fara vit at klára ígjøgnum tað, sum vit skulu ganga ígjøgnum nú, ella ikki? Eg hugsi um okkara børn. Eg hugsi um tykkum, sum hava mist børn. Eg hugsi um tykkum, sum ikki vita, hvat verður av okkara børnum. Eg hugsi um okkum, sum hava dreymar um okkara børn, men vit vita ikki, um tað sær út til, at tað verða teir dreymar, sum vit høvdu fyri tey. Vit eru bangin um okkara børn. Eg hugsi um okkum, sum hava foreldur nú, sum eru komin í ein aldur, hvar tey eru blivin sjúk, summi eru á veg inn í mjørkan, summi eru sjúk, summi eru doyggjandi, summi eru longu farin. Og tað stríðið og tann óttan og tær kenslurnar, sum tað hevur, at síggja síni foreldur blíva gomul, ger nakað við okkum sum menniskjur. Eg hugsi um tey, sum hava mist arbeiði, ella veit ikki, hvussu tað arbeiði fer at vera. Eg hugsi um tey, sum beint nú fer ígjøgnum hjúnaskilnað, og trupulleikarnir av, tá ið parlagið og tað, sum tú droymdi um, ikki riggar. Og ta pínuna, sum tað hevur inn í tað innasta hjartadýpið, hvat tað ger við ein persón. Eg hugsi um tey, sum stríðast við sjúku her í dag, ella hava systkin, sum eru sjúk, ella hava børn ella foreldur, sum eru sjúk. Og óttan av, at sjúkan enn ikki er diagnoserað, og tú veitst ikki akkurát, hvat tað er, og tí er tað so ótrygt, ella tú veitst, og tað er staðfest, at henda sjúkan er einki at gera við, og tað er bara spurningur um tíð, inntil hetta her lívið hjá hesum, sum er tær so kærur, er liðugt. Tað ger nakað við meg og teg. Eg hugsi um tykkum, sum eru misbrúkt. Bæði kynsliga og sálarliga og andaliga og á allar møguligar mátar, tey sárini, sum tú hevur sett í tykkara lív. Eg hugsi um tey, sum nú á jólum, í mun til allar jólagávurnar, sum hini keypa, ikki fáa endarnar at røkka saman. Hetta eru myrkir dagar. Tað eru myrkar tíðir í okkara lívi. Men tað, sum Gud lærir okkum her, er tað, at tað er í hesum tíðunum, sum eksistera samtíðis sum vit eru glað, bæði í senn, eru tíðirnar, tá ið tú og eg mennast mest. Hetta er tíðin í lívinum, sum ger okkum mest rúmlig fyri øðrum menniskjum. Hetta er tann tíðin í lívinum, sum eg haldi eisini ger okkum mest eyðmjúk í lívinum. Tey eyðmjúkastu menniskju, sum eg kenni í lívinum, og eg kenni nøkur menniskju, sum eru veruliga eyðmjúk, eru menniskju, sum eru opin fyri at læra av teimum myrku tíðunum í sínum lívi. Og sum ikki bara siga: "Hetta má eg bara fáa forbí meg so skjótt, so eg kann hava tað gott", men at siga: "Hetta er ein partur av at hava tað gott. Hetta er ein partur av at hava tað gott." At eg dugi at behandla hesa tíðina og at syrgja tað, sum er og kemur inn í mítt lív. Tað er tað, sum vers 8 lærir okkum. Og hann sigur her: "Og tað, ið kemur, er fáfongd." Í øðrum orðum, tað, ið kemur, vit vita ikki, hvat tað inniber. Eg fái ikki tikið fast í tað, eg veit ikki, hvat tað er. Framtíðin er óviss. Og eg skal liva í tí, sum ein part av tí góða lívinum. Og so sigur hann í vers 9, at hann hevur sagt: "Njót tað, ið eygu tíni síggja", so sigur hann: "Men tað skalt tú vita, at fyri alt hetta skal Gud draga teg til dóms." Tað, sum eg haldi, hann lærir okkum her, er hetta: Í lívinum, tak ábyrgd og lær at rokna konsekvens. Konsekvensrokning er tað, sum vit hava brúk fyri at læra í lívinum, tí at tað er so nógv av okkum, sum bara taka avgerðir uttan at rokna konsekvens í lívinum. Og tað er ein tíð, tá vit skulu síggja konsekvensirnar av tí, sum vit gera í okkara lívi. Tað er eingin gerð í lívinum uttan konsekvens. Og tað skulu vit eisini síggja í eyguni. Ultimativt skulu vit eisini standa í ábyrgd fyri Gudi fyri alt, sum vit gera. Men eg síggi tað ikki, sum vit kanska hava hug at síggja tað. Eg síggi ikki, at Gud akkurát sum sigur: "Ja, eg er, liv lívið", og so fer hann á ein pedestal og sigur: "Men minst til", við peikifingrinum. Tað er ikki myndin, sum eg síggi. Myndin, sum eg síggi, er tað, at Gud sigur her: "Njót lívið, liv tað." Men so kemur hann sum hesin elskandi faðirin og umfevnandi móðirin, sum sigur: "Men minst til, at alt tað, sum tú gert, og øll hesi góðu tingini, sum eg havi givið tær, hava ein konsekvens. Eg sigi tað við teg nú, soleiðis at tú kanst fáa tað inn í tínar tankar, at tá ið eg sigi: 'Njót lívið', so er tað ikki bara at gera akkurát, sum tú vilt, uttan at rokna konsekvensir." Eru tit við? Hatta er so ómetaliga umráðandi at hava við í lívinum, tá vit hugsa um hetta her at liva. Hetta er sum ein elskandi faðir, sum sigur við sítt barn: "Nú fert tú út í trafikkin, og eg vil ordiliga gjarna, at tú koyrir endurskin á. Tí at henda ársins tíð er so myrk, og regnið og sólin skínur og alt í senn, og vit síggja viðhvørt ikki, tá eitt barn fer yvir um vegin, hvis ikki hevur endurskin á. Eg vil, at tú skal vera so væl fyrireikaður at fara út sum møguligt. Ert tú køld, góða? Hygg her, ein úlpa. Ert tú for heitur? Hygg her, tak tað av." Til at tað her hjartalagið, foreldurhjartalagið, sum Gud hevur til okkum í hesum her ávaringunum, sum vit kalla tað, ella balansini, sum ger gleðina sæla. Rokna konsekvens. Hugsa konsekvens í teimum avgerðum, sum tú tekur. Kæri ungi, sum ert her í dag. Lívið stendur tær púra opið, og Gud sigur við teg: "Njót lívið, far har, sum hjarta títt droymir at fara, og njót tað, sum eygu tíni síggja. Men minst til, at tað betýðir eisini at hugsa um, tá ið tú tekur avgerðina, hvat hetta kann leiða meg til. Kæru ungu, hugsa um tað. Tí eg veit, at tey ungu ofta eru so spontan, og tað er fínasta ordan, men fá tað inn í vísdómin av tínum hugsanarhátti í lívinum. Og hugsa um teg, stjóri. Og sum stendur í ábyrgd fyri nógvum. Tað kann gott vera, at tað er spennandi at brúka allar tíðirnar á arbeiðsplássinum. Og dagarnir og vikurnar og tímarnir fara inn í arbeiðið. Men konsekvensurin fyri tína familju og fyri mína familju møtir tær einaferð og møtir mær einaferð. Eg hugsi um tykkum entreprenørtypur, her tosi eg um meg sjálvan, sum alla tíðina hava tankar um, hvat man kann gera, og nýggj ting, og innovering, og øll hesi tingini, at vit kunnu vera so upptikin at gera nýggj ting, at vit gloyma kanska tað, sum er viktigast í lívinum. Rokna konsekvens er tað, sum Sálomon sigur við okkum her. Karrierumenniskja, kontórarbeiðari. Líka mikið hvør tú ert. Avgerðirnar, sum vit hava, sigur Gud, skulu vit ein dag eisini rokna konsekvensin fyri. Tí hann sigur: "Eg skal draga teg til dóm, eg skal lata teg standa í ábyrgd fyri alt, sum tú gert." Og so koma vit til vers 10, sum eg haldi sigur: "Reinsa skrellið burtur." Hatta er eitt sort vers, sum psykologar elska. Lat gremju víkja frá hjarta tínum. Og læknar og sjúkrasystrar, og halt plágu burtur frá likami tínum. Ja, hatta burdi hingið á Landssjúkrahúsinum onkustaðni. Hatta versið her. Hatta er so ordiliga gott vers til tað. Legg merki til kronologiina eisini. Lat gremju víkja frá hjarta tínum og plágu frá likami tínum. Tað betýðir simpelthen hetta her. Gremja á hebraiskum betýðir, at øði og beiskleiki í lívinum leiðir títt lív til eitt uppreistrarlív. Tú gert uppreistur móti øllum, tá ið øði og beiskleiki er í tínum lívi. Og orðið betýðir eisini, at skomm og pína í lívinum, sum ikki er viðgjørt, leiðir teg til at gera tað sama við onnur. Tak hatta burtur, er tað, sum Sálomon sigur við okkum. Hetta er einki við aldur at gera. Hetta er galdandi fyri allar aldrar. Og um tú skalt veruliga kenna Guds gleði í lívinum, sigur Sálomon, so mást tú fáa øði og beiskleika og skomm og pínu ruddað burtur úr lívinum hjá tær. Tað er tað, sum Sálomon sigur við okkum í hesum versinum. Tí at summi hava brúk fyri eina samtalu, summi hava brúk fyri professionella hjálp. Men fólk, sum ikki søkja sær hjálp, blíva kriplar av sínum egnu kenslum í lívinum at kunna fungera. Og tað kemur at síggjast tá, og nú kemur kronologiin inn, at tá tað eru sár, sum hava sett seg í okkum, sum ikki verða viðgjørd og ikki verða tikin fram í ljósið, so fer tað at síggjast á tínum likami. Tað fer at síggjast á tínum andlitsbráði. Tað fer at síggjast á tínum kropsmáli. Tað fer at síggjast í tínum hugburði. Og Sálomon sigur: "Ger tað, sum skal til fyri at rudda hattar av vegnum." Og nú siga psykologarnir: "Amen." So er tað tit, sjúkrasystrar og læknar. Halt plágu burtur frá likaminum. Her tosar hann ikki um tað, at vit verða rakt av sjúkum. Her tosar hann ikki um tað, at til summi ting í okkara likami, sum vit einki kunnu gera við, men til tað, sum vit gera við okkara likam, sum gevur likaminum plágur, sum hann tosar um. Her hugsi eg um alkohol, fyrst og fremst, kanska. Ja, vit kenna konsekvensin av, hvat alkohol ger við okkara likam, og hvussu tað kriplar okkum. Eg hugsi um eiturevnismisnýtslu. Hvat tað ger við ein persón, sum koyrir upp á hash ella speed ella hvat tað skal vera, fyri at fáa dagligdagin at fungera, til endan knúsar tað likamið sundur. Eg hugsi um, og nú skal eg siga tað øgiliga greitt. Eg hugsi eisini um tobakk. hvat tað ger við okkara lív. Áðrenn tú veitst av, so byrjar tubakshostin at taka yvir. Sálomon sigur, hesi tingini, sum kunnu gera seg beinleiðis inn á títt likam, rudda tað út. Og lat tað vera meira enn eitt nýggjárslyfti í fyrst næsta ár. Og fá tað burt. Men hvat við kosti? Hvat við og-áti nú á jólum? Ella altíð? Hevur tú brúk fyri at síggja ein kostráðgeva? Hevur tú brúk fyri at hyggja eftir, hvat tað er, sum eg koyri niður í mítt likam? Hevur tú brúk fyri at hyggja eftir, hvat fyri formi tú ert í? Tað er tað, sum Sálomon sigur við okkum. Hetta er ótrúliga praktiskt. Altso, tað er uppi í heila, er tað ikki? Men hann sigur, so langt sum til tín og til mín stendur. Eg hugsi jú eisini um hetta villa lívið, sum nógv liva við fríum sex og ótrúskapi og øll hesi tingini, hvat tað ger við okkara lív og við okkara likam og kynsjúkur og pornografi, hvat tað ger við heilan, tað er vísindaliga prógvað, at pornografi fullkomiliga vanskeplar okkara máta at hugsa uppá, og øll tey tingini sigur hann við okkum, fá hetta út og burt. Og so langt sum til mín og tín stendur, et væl, ven likamið soleiðis at tú ert í form, bevega teg soleiðis at tað kemur tað inn í blóðið, sum skal til, fyri at likamið kann vera sunt. Setið tykkum tað fyri, er tað, sum hann sigur við okkum. Eg veit, at listin kundi verið nógv longur, og vit kundu tosað leingi um hetta her, men tit vita, hvat tað er, sum Sálomon sigur við okkum, er ikki tað? Og vit hava brúk fyri at nevna hesi tingini frá talarstólnum. Fá tað burt, sigur hann. Og so komi eg til endan. Og eg komi inn í hetta versið, sum eg havi glett meg í eitt ár at koma inn í. Og tað er hetta: Hugsa um skapara tín. Tað er akkurát sum, áh, endiliga. Aftan á 12 ella 11 kapitlar kemur hann til hatta her og sigur: Men hugsa um skapara tín. Endiliga sær hann sannleikan. Endiliga fatar hann tað. Og lat meg siga nakað her beint, sum kanska kann vera misskilt, men lat skjóta. Og tað er hetta: Summi fólk hava brúk fyri tíðini, sum tað tekur at koma hertil, at tey endiliga skilja tað. Hatta sigi eg serliga til okkum foreldur, sum hava hug at skríggja eftir okkara børnum og plága tey og plága tey og geva teimum traktatir ella senda teimum kryptiskar teldupostar ella stinga eina bók fyri tey at lesa, og tað ringasta er at siga: "Tú mást lurta eftir taluni, sum Jógvan hevði síðsta sunnudag. Hon er akkurát fyri teg." Og tit halda, at børnini fara at venda við frá tí, sum tey eru í, og tit eru djúpt skuffaði, at tey ikki gjørdu tað allíkavæl. Tí at summi hava brúk fyri tíðini, sum skal til, at tey uppdaga sannleikan sjálv. Og eg vóni, at vit foreldur og onnur kunnu læra hatta her. Einki ímóti tykkum, sum siga hetta her, men eg flenni altíð innan, tá tit siga: "Á, eg vilji, at hann var her í dag, sum hoyrdi tína talu. Á, eg vilji, at hon var her í dag, so hvis hon hevði hoyrt hetta her, so er tað, tú veist, fínasta slag." Men tað er ikki her, tað liggur. Summi hava brúk fyri at fara á ferðina, inntil tey einaferð koma hertil, og dagurin upprennur, og tey siga: "Á, Gud, eg havi brúk fyri tær. Á, mín Gud, eg síggi tað nú." Hugsa um skapara tín, meðan tú ert enn ungur, sigur hin gamli maðurin við okkum. At hugsa um á hebraiskum, sigur ein, sum eitur Walter Kaiser, er at handla aktivt í ein annars stað, við at nevna og játta og prísa og vitna um Gud í okkara lív. Og hann sigur: Kæri maður, kæra kvinna, meðan tú ert enn ung, Hugsa um Gud. Ikki bara tað her, á, eg skal hugsa um Gud. Ella at telefonin hjá mær sigur, pling, minst til Gud. Ikki tað slag at hugsa um, men hetta er djúpa. At eg geri Gud til ein natúrligan og dagligan part av mínum hugsanarhátti. At allar avgerðir, sum eg taki í lívinum, fara ígjøgnum filtrið av, er hetta upplyftandi fyri navn Guds í mínum lívi? Hugsa um skapara tín. Hugsa um hann, sum hevur givið tær lívið, og sum sigur við teg, njót lívið. Hugsa um hann. Hesin javnvágurin ger lívið salt. Tíðin er farin. Mín vitnisburður er heilt sikkurt hesin her. Eg var ein bittur, beiskur tannáringur, sum var etin upp av skomm og pínu, men sum er settur fríur at njóta lívið saman við Gud, og verið settur meira og meira fríur. Og hesir tankarnir um at hevði eg bara, ella hevði tað bara verið annarleiðis, ella hevði hin gjørt hitt, ella hevði hin gjørt tað á onkran annan máta, drepur gleðina. Ella tað her at eg havi ikki brúk fyri nøkrum. Eg skal nokk klára meg sjálvan. Eg havi ikki brúk fyri tína hjálp. Eg havi ikki brúk fyri at hoyra, hvat tú sigur við meg. Drepur gleðina. Tað er so leingi sum eg vil hava tað, sum eg skal hava í mínum lívi, so fái eg tað viðhvørt. Men eg eri ikki glaður. Og tí er tað, at prædikarin sigur, tá alt er sagt, hugsa. Handla soleiðis, at alt, sum tú gert, hevur Gud við. Frá tí at tú ert ungur og allan vegin fram til tann dagin lívið er liðugt. Jesus segði: "Eg eri ljós heimsins." Ljósið er gott fyri eyguni. Tað stendur um himmalin, at eingin sól er í himlinum, tí at lambið lýsir upp staðið. Kristus er sólin. Og boðskapurin í dag er: "Stand í sólini og lat hitan og ljósið frá lambinum, Jesusi, skína inn í títt lív." Tað er bara í honum, tú finnur ultimativa gleði. Og hann sigur við teg og meg: "Liv lívið til fulnar. Og liv í javnvágnum, sum gevur gleðini sæli." Og tað er í einum forholdi. Ikki í lystini av at gera ella ikki gera, men í einum forholdi við tín skapara. Og hann hevur eitt navn, og hann eitur Jesus Kristus. Og tað er hann, sum vit liva, og tað er hann, sum vit boða her í dag. Vit fara at enda nú. Fáa tónleikararnar og sangararnar upp. Og kanska tú ert her í dag, og tú hevur brúk fyri at biðja saman við onkrum um hetta her, sum vit hava tosað um í dag. Hvussu finnur tú balansuna ímillum at liva lívið í gleðini og eisini í myrkrinum samtíðis? Og kanska er tað ting í tínum lívi, sum tú hevur brúk fyri at tosa við onkran um, og at biðja beinleiðis inn í. So verða fólk her í dag, her frammi, sum ynskja at biðja saman við tær. Og sum eg havi sagt so mangan, og sum eg aftur sigi í dag, er, um tú hevur brúk og ynskir eina samtalu við meg, ella onkran av okkum, sum er í leiðsluni, so ert tú vælkomin at ringja til mín, og so kunnu vit práta saman. Harrin signi tykkum. Havið eina fantastiska viku. Og so síggjast vit. Takk, Harri, fyri at tú gevur okkum gleði, og at gleðin finnur sína balansu í at síggja lívið realistiskt, men at eksistera í báðum, við tær í miðdeplinum. Prís og æra veri títt navn. Amen.